Der wie dit jier gjin grut wykein fan de Admiraliteitsdagen, mar wol in lytsere fariant, ferspraat oer seis wykeinen, mei aktiviteiten troch de hiele stêd. Der wie ûnder mear in food market, muzyk en strjitteater. Neffens de organisaasje binne de wiken fan de Admiraal wol slagge. As we hearre wat de omsetten sa west binne fan de ûndernimmers en de hoareka, dan is dat hiel posityf. Dus goed, hiel moai. En net te drok, want litte we dat ek earlik wêze, de menichte dy't we normaal hawwe mei de Admiraliteitsdagen, dy woene we no ek net. Dus de sprieding dy wie goed genôch. Kwa sinteraasje is de organisaasje der net by ynsketten. In soad ûndernimmers út de regio ha de eveneminten stipe. Ek al wie der dit jier gjin grut haadprogramma. Dat moat der takom jier wol wer komme. Mar de opset fan no wurdt wol meinommen. Dy sfear, dy gesellichheid yn dy binnenstêd, dy fult dat oan. Mar beide kin ek absolút neist mekoar bestean. Mar we moatte wer ris in kear even juiche, even springe en in traantje late foar in hoofdpodium. Dat binne we noadich. Emoasje heart ek by dit feest. Begjin septimber takom jier is de jubileumedysje fan de Admiraliteitsdagen. De organisaasje is al drok dwaande mei it programma en ien grutte artyst is al bekend. No, we ha natuerlik mei folle bombaarje ha we Bløf bekend makke. De Zeeuwse band naar het uiterste noorden, fan it Zilte Zeeland nei it Zilte Dokkum. En sy moat in kear nei de festing komme. Dus dy stiet der wol yn foar folgjend jier.